Къарачай-малкъар халкъ атланы сюемиди, сюймеймиди? Ол соруугъа джууаб берир ючюн ат кёрмюшледе болургъа керекди. Эшитген эшитмегеннге билдириб, атлагъа къарар ючюн не узакъ болса да аслам адам джыйылады. Кёб болмай Гитче Къарачай районну Красный Курган атлы элинде бардырылгъан кёрмючде да алай эди. Республиканы джер-джеринден 100-ден аслам адам келген эди кёрмючге къараргъа. Бары да къарачай тукъумлу атланы ариулукъларына, ёхтемликлерине сейирсиниб, сююнюб, къууаныб къарай эдиле. Бизни республикада къарачай тукъумлу атланы тутхан фермерле, ат заводла эки кесекдиле. Алай болгъанына кёрмюч да шагъатлыкъ этди. Анга 100-ден аслам аджир къошулгъан эди республикабызны хар районундан. Ол кёрмючге белгили атчы, республиканы чарслада чабышыучу атланы школларыны тамадасы эмда республикан поликлиникада тиш дохтурланы бёлюмюню башчысы Хубийланы Хасан да атларын келтирген эди. Намабатны аты Алзарды, ол бирини аты Къарабатырды. Бу буруннгу джылдан бери чемпион породы, действующий, быйыл энди кимни айырылгъанын Аллах кёргюзтюр. А ол да 5 джылны мындан алгъа чемпион породы болгъан эди. Ненча джыллыкъладыла? Экиси къарнашлалла, анга 13 джыл болгъанды, а Алзарны 9-чу джылы барады. А иги атха къалай къараргъа керекди, бир айтыгъыз. Иги атха къарагъан, иги къараргъа керекди иги атха. Аны юсюне миниб, къолларын джыйыб турмай, миниб неме этерге керекди. Сиз былтыр къарагъан эсегиз да, Кисловодскиден, Нарсанадан Учкуланнга бизни къарачай пробегни через немени, Минги тауну инбашы бла, ма мынга миниб ётгенме мен Алзаргъа. Бу ол записьде да, барында да барды. Бу просто джыйылыб къаралыб турмай, ишлеб, переходла бла, зат бла да айтылыб тургъанды. Къарачайны бери кёчгенине 60 джыл болгъанында да, границадан границагъа деб, Малкъарда джылы суудан Урупда кислый суулагъа дери да муну бла баргъан эм, ол сагъатда джетиб бере алгъан. Къалайсы болгъан ат, алышайды. Аллах къууандырсын. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Былай эте барсакъ, Аллах айтса, къарачай атла бары да орнуна келгенле, андан да келликле, Аллах айтса. Хасан, сиз атла бла кюрешесиз. Къаллай атланы тутасыз, бир айтыгъыз. Мен кюрешген, кесим кюрешген къарачай атлалла. Джылкъыбыз да къарачай, таулада ма переходланы да къарачай атла бла этебиз. Къарагъан эсегиз да, ол Къарачайны бери кёчгенине 60 джыллыгъына да ма бу аджир бла ётген эм ол сагъатда да. Былтыр ма бу Нарсанадан Учкуланнга этген, джандетли болсун, ол Учкуланда къартыбыз тилеб, Нарсанадан, ма былайдан сау болсун муфтийибиз. Ала зат да джыйылыб, былайдан ашыргъан эдиле, Учкуланнга да ма бу аджир бла. Ма бу таулада айланыргъа кесибизни атла бла джюрюйбюз. Андан сора конный школа ачханбыз алайда, Черкесскеде. Алайда башха породаланы да къошабыз, чынгагъан породала, будённый зат. А кесибизге таулагъа только къарачай атны тутабыз. Къарачай атха джетген джокъду таугъа. Джерине кёре джыланы деб бурундан бери анча айтханла, таулагъа башха атла келишмейле. Анча тутабыз, ма быллай мероприятияланы этгенде, игиден иги чыгъара бары ючюннге, аны ючюндю бары. Бюгюн ненча ат келтиргенсиз? И аланы тарихлерин, линияларын бир айтыгъыз. Бюгюн мен джети аджир келтиргенме. Бу бири ма бу Зураб дегенибиз, Арлакълы Зураб деген аджирибиз, «Звездочёт» деб аджир болгъанды. Ма «Всадник без головы»да къарагъан эселе, ол кинону бизни джылкъы бла алгъанла былайда, къарачай джылкъы бла. Анда ол тюйюше тургъан атланы бири да аны къарт аталары Зураб болгъан амалтын, Зураб аны атагъанбыз. Ол «Звездочётну» линиясындады. Ма бу сол джаныгъызда къара аджир, ол былайда Чанка Магомет дейбиз да, джылкъычы, аны джылкъысындан чыкъгъанды, Имбир деб айтылыб тургъан аджир болгъанды, аны джашындан туугъан ма бу прямой внугуду. Бу мен тутуб тургъанны ана джаны Азау дейле да. Азаудан, ма буну ана джаны Азауданды. Ата джаны муну Дубочек деб аладан келеди. Онг джанындагъы ол да аны къарнашыды. Ары джанында дагъыда бир атыбыз, ол да Сербазны прямой джашыды, ол Сербаз деб айтылгъан аджирни, ол да прямой джашыды. Тюз аллыбызда, ма ол ат, тюз аллыбызда тургъан ат, ол Лиссабон, Лес-Зат деб аджирле бар элле, ол линиягъа чыгъады. Аны да тукъуму алагъа чыгъады. А бары да кесибизни къарачай атла. Азербайджаннга ат ийгенигизни билеме, ол атла уа къаллайлыла? Ол атла ма бу мен тутуб тургъанны гитче къарнашларыла экиси да. Бири ол Азербайджанны шейхине, бири да Азербайджанны тамадасына. Ала экиси да ма бу тукъумлу атлалла, экиси да. Потому что тыш къралгъа не игисин берирге керексе, не бермей къояргъа керексе, Къарачайны аты чыгъарды. Алайды. Энди бусагъатда бизни айтылыб тургъан атларыбыз кимде туралла Азербайджанда? Бири Азербайджанны тамадасы Алиевде, тамадаларында. Экинчи къарнашы да Пашазаде дейди да, Аллах шукур, ол шейх, Азербайджанны шейхинди, анда турады. Экиси да, мен къууаннганым, экиси да бир джерде, бир конюшняда турадыла. Аны ючюннге, Аллах айтса, къарачай атланы атларын анда айтдырырыкъла, уже передача да этгенле, и мындан ары андан тайла да тууаладан къарачай атланы аты Азербайджанда айтыллыкъды, ала бусагъатда ат бла кючлю кюрешиб башлагъан этгенле. Бек уллу сау болугъуз, Хасан, атларыбызны атын айтдыргъансыз. Аллах къууандырсын бюгюн да. Сау болсунла, былайда организовать этген да, ма бу Бердилени Абубекирни джашы Рамазан, ол былайда организовать этгенди, сау болсун. Биз да келигиз дегенлеринде джыйылдыкъ, къошулдукъ, башлап. Былай сюерик тюлдю. Алай келейик. Машаллах, машаллах. Ат сайларгъа келгенле да кёб эдиле. Алай бла белгили спортчу Темрезланы Науруз да миллетини атларын сюйген джашланы бири эди. Аны да Кёрмючде ат сайлар мураты бар эди. Да, я очень люблю лошадей. У каждого народа есть и своя культура, свои обычаи. И лошади в нашем народе занимают особое место. У них и к ним очень у нас тщательно, трепетное отношение. Мы их, как бы они всегда служили у нас в быту, по хозяйству и как, ну, наши, это идёт испокон веков. Я думаю, что лошади, кони, они всегда есть и будут, и останутся нашими любимыми животными. Да. А сегодня посмотрели лошадей, выбрали фаворита себе? А сегодня будем щас наблюдать. Щас же будет выставка, и на выставке, я думаю, вот, члены жюри объективно выберут самого хорошего, самого красивого. А для себя хотите приобрести лошадь? А для себя тоже. Вот я смотрю, у меня есть лошадь, но я ещё одну хочу приобрести, так что сегодня будет видно. Адамланы кёбюсю джыйылгъанлай, кюнню къууанч дараджалы бёлюмюнден башлайдыла. Джамагъатха район администрацияны башчысы Байрамукъланы Рамазан «Сау келигиз» дейди. Келген къонакъла да бюсюреулерин айтадыла. виновники сегодняшнего мероприятия. Я от имени жителей района, от имени администрации приветствую вас. И, как говорится, хош келигиз, добро пожаловать в наш район. Нам очень приятно, что такое значимое мероприятие проходит у нас. И, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить Федерацию карачаевской породы лошадей, его руководителя Бердыева Рамазана Обекировича за то, что организовал вот такое мероприятие. Эта организация занимается не только проблемами карачаевской породы лошадей. Они участвуют во всех общественных мероприятиях воспитания подрастающего поколения, сохранения наших богатых традиций и обычаев. Я хочу также вам сказать, уважаемые присутствующие, что если у нас в республике не было мира и согласия, мы сегодня не смогли бы проводить такие мероприятия. Огромное спасибо за это руководству нашей республики. И ещё раз, возвращаясь к сегодняшнему мероприятию, я хочу пожелать участникам и гостям отдохнуть сегодня, потому что и погода, и всё этому не препятствует. И пожелать федерации дальнейших успехов в реализации проектов, которые они наметили в дальнейшем. Спасибо. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Уважаемые друзья, сегодня впервые мы начали вот такой праздник. Дай Аллах, чтобы конца не было этим праздникам. Человек, он так создан Всевышним. Он должен радоваться, он должен трудиться. И когда приходит время, он и огорчается. Дай Аллах, чтобы радостных дней у нас было больше, горестных меньше. Вот этот праздник, он действительно объединяет всех нас. Это не потому, что там порода лошадей карачаевская. Лошади, они все одинаковые, они все хорошие. То, что одни выросли в горах, и лучше с ними ездить по горам, другие в степи, некоторые только скаковые. Ну вот у нас то, что есть, мы то и празднуем. Большому кораблю большое плавание. Я думаю, первые шаги, и за этим будут, я думаю, большие племпродажи, большие выставки во всех регионах России и мира. Удачи! А конному федерация, которая объединяет наших коннозаводчиков, хочу пожелать, чтобы они дружно, дружно шли вперёд и вперёд. Удачи вам всем! Таудан ургъан салкъын аяз сылайды деу къарчаны, бёгек жашын, кюн кесине нёгерликге сайлайды. Бир жарлыны юзмей ашын, тау миллетим къыйыны бла жашайды. Тонг тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Кёре жерни сууукъ къышын, малчы къоюн тууарында къурайды. Къарачайны къадау ташын ай сайлап да турасындан къарайды. Бир жарлыны юзмей ашын, тау миллетим къыйыны бла жашайды. Тонг тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Ассаламу алейкум. Мы, казаки Горячеводской общины, благодарим наших братьев за такую честь участвовать в таком мероприятии. Мы приехали не с пустыми руками, мы от себя тоже хотим призы поставить, показать вам несколько номеров, джигитовки, выступления наших детей. И считаю, что вот такие мероприятия, они воспитывают нашу молодёжь только в духе хороших национальных традиций, дружбы и сотрудничества. Кёп жаша, Аллах сакъласын. Добрый день, уважаемые участники выставки. Позвольте приветствовать вас от имени казаков Баталпашинского отдела Кубанского казачьего войска. Сегодня, в этот праздничный день, я хочу поблагодарить организаторов мероприятий за приглашение, а также напомнить, что казаки и горцы всегда имели культурное единство, схожие традиции, ремёсла, одежду, разведение лошадей и верховая езда были неотъемлемой частью жизни казаков и горских народов на протяжении всех исторических этапов. И очень отрадно, что сегодня традиционный уклад и куначество возвращается в нашу жизнь. На Кавказе всегда было особое отношение к коню. Он был верным другом, товарищем в бою. Недаром веками существовал обычай надевать на младенца портупею и сажать его на коня, посвящая в мужчины. Лошади карачаевской породы издревле известны в нашей гордость. Не раз это выносливые и умные животные спасали людей в сложных условиях гористой местности. На них совершали переходы через перевалы и восхождения на высочайшие точки Европы. Они достойно показывают себя на скачках. Сегодня у нас есть прекрасная и редкая возможность полюбоваться этими лошадьми, познакомиться с лучшими представителями породы. Я желаю процветания всем конезаводчикам, тем, кто хранит традиции и бережно относится к своим корням, ну и всем присутствующим прекрасного настроения, удовольствия от сегодняшнего мероприятия. От всех казаков Кубанского казачьего отдела, лично от меня, а также от атамана Кубанского казачьего войска, казачьего генерала Далуды Николая Александровича, вам большой привет и пожелания удачи и всего вам доброго. Сменяются веками, и годы стройной чередой доносят времени устами легенды о земле родной. Над склоном гордого Эльбруса, в ущельях среди круч и скал, где прокляли лжеца и труса, герой своё гнездо снискал. Пусть честь и славу воинов наших, их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. Здесь карачаевцы, балкарцы, Кавказа славные сыны, аланский дух хранят тут старцы, потомки скифской глубины. Мы дружбе верной знаем цену, хранить умеем свой обет. За смертный грех здесь чтут измену, дружны с Россией сотни лет. Пусть честь и славу воинов наших, их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. Пусть честь и славу воинов наших, их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. Пусть честь и славу воинов наших, их доблесть воспоют в веках. Атланы тёрт кёрмючге юлешедиле. Биринчиси джюк атла, густой тип. Экинчиси универсал атла, не тюрлю затха да джарагъан. Ючюнчюсю минилген атла, тёртюнчюсю да джарым къанлыла. Кёрмючге къошулгъан къарачай тукъумлу атланы уллу хапарлары болгъан адамла айыра эдиле. Сюдлюк этгенлей республиканы эл мюлкюню сыйлы ишчиси Орусланы Къылчгери, республиканы ара ипподромуну директору Мамаланы Халис, Тимирязева академияда коневодство кафедраны доценти, эл мюлк илмуну кандидаты Инна Цыганок, дагъыда ала кибик белгили атчыла. Ой, алаша, боз алаша, чарышге чапсанг, оз алаша. Озалмасанг, артха келчи, джангызынгы тарта келчи. Алашамы чарышге салдым, артларындан сюрюп келди. Аз къарыуун билип келди, халкъ ызымдан кюлюп келди. Мен алашам боз турады, аны ким да нек сорады? Алашамы джангыз тюгю, сыртындагъы кертме джюгю. Мен алашам джоргъа алаша, къаргъа кирсе чан алаша, тюзге чыкъса арба алаша, джарлылагъа джар алаша. Алашамы къулакълары, къашма къалай туякълары, темир юзе джыякълары, от чагъады аякълары. Мен алашам къыргъыз джоргъа, секиреди аршын джаргъа. Аллай ёхтем мен алашам, ой, алаша, боз алаша. Мен алашам кенг саурулу, къарыш болур сырт джаууру. Иек салсам, къулакъ джумар, къамчы тийсе, къуйрукъ болгъар. Ары айлан да салам аша, бери айлан да бичен аша. Алашамы ауур джюгю, макъа тери тартыу джиби. Мен алашам аллай бозду, халкъ чарышда барын озду. Ай, машалла, боз алаша, кёз тиймесин, кёп джыл джаша. Ой, ой, ой. Так называемый густой тип карачаевской породы, ну, во всех породах всегда подразделяются на несколько типов. Значит, эта порода разделена на верховой тип, основной тип и густой тип. Что такое густой тип? Раньше это называли вьючным. Джюк ат деб. Честно говоря, они более нарядные, чем быть вьючными. Или же сегодня модно колбасы делать, для этого тоже их жалко. Ну, из того, что сейчас мы имеем. Джюк атлагъа аталгъан кёрмючде Ючкекенчи джашны, Текланы Борисбийни джашы Шамилни къап-къара Байлыкъ атлы аты биринчиге сайланды. Экинчи 4 джыллыкъ къара ат Къаракёз, иеси Боташланы Умар. Ючюнчю да Москва шахарда Эквирос кёрмючде биринчи болуб келген тору ат Азарт, иеси Тулпарланы Марат. Аты къалайды? Байлыкъ, Байлыкъ. Ненча джыл болгъанды? 7 джыл. Къалай къарайсыз атыгъызгъа? Аршын бересе, эртден ингир заманынг бош болса, минесе. Мындан сора бармыды атларыгъыз? Бар да, бар. Бу выставкада хорларыкъма деб тура эдигизми, огъесе ышаныб келгенигизми? Аллахны буйругъу къалай болса, алай болур деб келген эдим. Къууандыгъызмы болгъаныгъызда? Алай, иги да. Энди миллетибизге алгъыш айтсагъыз. Да Аллах къуру да къууанч бла джашарча этсин. Аллах миллетибизни атын айтдырып туруучу Аллах ол насып берсин. Къуру да къууанчла кёрсюнле, насыплы болсунла. Тимирязева академияда коневодство кафедраны доценти, эл илмуну кандидаты Инна Цыганок айтханнга кёре, къарачай къумалы атла универсал атладыла. Ишге да, ариулукъгъа да, чарсха да джараулу. Скажите, пожалуйста, по какому критерию сегодня выбирают чемпионов? Во-первых, обращают внимание на тип. Это самая первая оценка, которая даёт вообще право лошади дальше участвовать в ринге. Следующее — правильность экстерьера. Нет ли таких недостатков, которые бы очень резко снижали? И особые критерии, например, наличие отметин нежелательно. За это снижается балл. Но, тем не менее, вот сегодня были лошади с отметинами, которые получили призовые места. Но вот их типичность перевысила снижение за отметины. Кёрмючге къараргъа белгили атчы, халкъла арасы болумда мастер-жокей Токъланы Махмут да келген эди. Бюгюн выводканы джаратама, миллетге уллу праздник болду. Джаратмагъаным да кёп болду, джаратмагъанымы да айтып къояйым. Къарачай джашла джоргъаланы, рысакланы къошуп, къарачай породаны портить этип баралла. Значит, если энди болсунла, бу порода только в чистоте келип тургъанды бизге, ата-баба, бизден ары да къалыргъа керекди в чистоте. Керек тюлдю былагъа къошаргъа башха порода. Сиз тынгылагъыз, мен айтайым къарачай атны хапарын. Джети ёмюрню чарсха чабады Кавказ таулада тулпарым. Турангдан къарап, бир бек сукъландым кийик отлагъан тарпаннга. Мен алтын къылдан аркъан эшгенме ол джокъар джалны тутаргъа. Мийик деп андан мен аркъан атдым кийик джылкъыгъа таулада. Бир сейир джанны, бир алтын джалны тутханма халкъгъа саугъагъа. Къарачай атла, къарачай атла, кёзлери джаннган джулдуздан. Тери адамы салгъан суратла, джаллары къара къундуздан. Къарачай атла, къарачай атла, къошун туякълы къош къулакъ. Сизни сыртыгъыздан аждагъан нартла атханла джаугъа от садакъ. Универсал атлагъа аталгъан экинчи кёрмючде биринчиге Эски Джёгетейден Сенатор атлы къап-къара ат сайланады, иеси Семенланы Исмаил. Ючюнчю кёрмючде минилген атланы ичинде 6 джыллыкъ къара ат Джилтин биринчи болады, иеси Биджиланы Рамазан, Ючкекен элден. Тёртюнчю кёрмючде къан къошулгъан атлада Тауран атлы къара ат биринчи болады, иеси Къасайланы Замир, Красный Курган элден. Къарачай тукъумлу аджирле джыйылгъан джерге къарагъаныкъда сейир тамаша болуп къалгъан эдик. Джерине кёре джыланы дегенлей, бу аджирле бир-бирлерин узакъдан кёрселе кишнеп, аякълары бла джер къазып, орунларында туралмай тепчилдей эдиле, шын тура эдиле. Джигит джашла да аланы кючден тыя эдиле. Кёрмючге 100-ге чакълы бир аджир джиберилген эди. Анда-мында дегенча кемликлери болгъан, аланы бир къаууму кёрмючге къошулмай да къалгъан эдиле. Къарачай къумалы атла къаллай боладыла, аланы къалай айырыргъа боллугъуну юсюнден бизге Орусланы Къылычгерий айтады. Энди бусагъатда къарачай порода атла да бир кесек ёсгендиле, юйде туталла, джылкъыда болмайын, юйде ариу къарасала, ростулуракъ болады. Ну, ма бу, бери тут, къызчыкъ. Къызчыкъ, бери келтир. Вот. Ма бу къарачай атха стандартлары бла келишеди. Росту да, обхваты да, ёшюню да, хар неси. Къулакълары, къамиш къулакъ деп, кёремисе? Орусча с вырезом уши дейле. Таза кёзлери. Къайдам, агъы джокъ туягъында, немесинде, мангылайында, хар неси былай тап келишген, ма муну экинчи группада чемпионнга муну айырдыкъ. Сагъатда сайлагъан сагъатыгъызда акъ тамгъасы болгъан, акъ туягъы болгъан деп неге айырылады? Энди акъ тамгъа, акъ туякъ, ол къарыусуз болады, ууалыргъа ёч болады акъ туякъ. Аны бла сора селекциягъа ол акъ туякълыла келишмейле. Акъ тюгю болгъан, энди азчыкъ болса, аны уллу гюнахы джокъду. Къарачайда уллу легенда барды аны юсюнден. Биреу къызны алып къачханды да, сора ызындан атла бла сюргендиле. Ол атдан уллу хапары болгъан джаш болады да, кюеу. Сора акъ туякъ атла бла сюрюп джете тебреселе, чауулгъа кирип, чауулда аласхап къалалла, дейди. Мангылайында къашхасы болгъан бла джетип тебреселе, кюннге бурулуп, сора кюнде ол атла кюннге баралмайын, аны бла хорлап алып кетген, дейди. Аллай хапар джюрюйдю. Хапар алай болгъанлыкъгъа, ол керти да, илги да болур. Мангылайында уллу къашхасы болгъанланы бурунларындан къанлары келирге ёч болады. Аллай неме барды. Акъ туякъны айтдыкъ, неме, ууалгъан этеди, акъ туякъ, неме, кючлю болмайды. А мийиклиги къарачай атны къалай бир болады анда? Энди ма элитагъа 1 метр 56 сантиметр. Бу 58 сантиметр мийиклиги. Вот, алайды. Элитагъа келишген этеди, породаны элитасына. А сиз бюгюн кёрмючге разы болдугъузму, джаратдыгъызмы? Энди бу ишни къуралгъанына къууанама. А ишни тындыргъан сагъатда кёп зат, джетишмеген затла барла. Аны бла, орусла айтханлай, нервничать этесе. О, сен нервничать, былай, былай деп замечание этгенле барла меннге. Менича бир къыйынлары кирсе бу породагъа, кёрюрюк эм къалай нервничать этмей тёзериклерин. Да. Сау болугъуз, Къылычбек Керимович, мындан ары миллетибизге алгъыш айтып барсагъыз. Мен да атчылагъа тилерим, аджирни, байталны сайлап, къарап алыргъа керек. Ариу къараргъа керек. Ашынга кёре, сууунга кёре аны санын алай тутаргъа керекди. Кёп этип иймейин. Аш, ма была, ма выставочный кондициядача алай болургъа керекди ат. Сора тренинг. Хар кюн сайын минилге керекди ат. А бизникиле бир къауумла къан къошуп, аны бла этерге излейле да, ол джарамайды. Къан къошса, ол породаны къурутхан этеди. Къан къошулгъаны билинмей къалмайды да? Билинеди, хо, билинип къалады, къан къошула. Бизникиле къаты атлалла, кючлю атлалла, къан къошулса, сора ол зыкъыр болады, ала зыкъы болалла. Бизникиледен эсе алагъа аш-суу да кёп керек болады, но всё равно ала зыкъыдыла. Ат кёрмючден сора да ат керек кёрмючге да къараргъа боллукъ эди алайда. Ёзденлени Салахатдин Терезе элден кеси къолу бла этген ат джёрлени келтирген эди. Ол джёрлени ариулукъларына келген къонакъла тохтап-тохтап къарай эдиле, асыры сейирсиннгенден. Биз да озуп кеталмадыкъ хапар сормай. Мени атым Ёзденлени Салахутдинди, Терезеденме, Гитче Къарачайданма. Бу ат джерле бар, ручной этилген ат джерле. Сора юслеринде кюмюшден этилген аллай изделияле, украшенияле. Ма былары. Хо, хо. Ненча багъасы, къалай бир боллукъду ат джерни? Ма бу ат джер, сора арт джанында тургъан ат джерни багъасы экиси 600 леди. Ма ол ат джер, аны багъасы 800-дю. Ма ары къыйырында эски ат джер барды. Аны багъасы да 250-ды. А бир джерни къалай бир заманнга этип бошайсыз? Бу ма былай, ма бу сыфатха келтирирге, полностью кюмюшюн, несин, несин, несин этип, бир ай чакълы бир заман кетеди. А кюмюшлерин къайдан табасыз? Кюмюшлени Дагъыстанда затда отливать этдирип, заказывать этип ала этесе. А так эски кюмюшле да барла, именно ата-бабадан къалгъан, аллай къарт атала затдан къалгъан аллай кюмюшле. Была да аладан къаралып, алай отливать этилинеди. А сиз къайишлени, затны да барысын да кесигиз ийлейсиз, кесигиз? Кесибиз этебиз. Ол, ма бу ат жер ручной этиледи, ат жерде, от начала до конца. Ма ол ат жерни Терезеде этгенлени Жамболат деген мастер барды да, ол этгенди. А къарачай ат жерни башха ат жерледен неди башхалыгъы? Энди вообще керти къарачай ат жерни неме болду, немечик, сакъа кёрсет. А бу эски къарачай ат жерни немесиди, каркасыды, ангыр дейле мунга, къарачайча ангырчакъ дейле. Муну отличать этгени башхаладан, современныйледен, агъачдан, цельный агъачдан этиледи. И агъачды, неме? Хо, бу агъач полностью агъачды. И кеси да особый бир тюрлю, бир сорт агъачдан этелле, алай, буруннгуча этип. Ол, ма бу айтыргъа, сора муну тышына къайышны алай кийдирелле. Акъырын-акъырын тюрлю-тюрлю детальларын сала-сала алай баралла. Къыйырлары кюмюшденмиди муну да? Хо, хо, кюмюшдю, бу да кюмюшдю. Сиз муну жангыртханмы этериксиз? Хо, ну, муну былай как выставочный экспонатча алып келгенбиз кёргюзтюрге, а так муну тышына жангыдан полностью ат жер жыйылгъан этерикди. Ат жерле излеген сизни къайдан табаргъа боллукъду? Да, Терезеде, излеселе, Терезе элде, Ёзденлени Салахны жашы, Салахутдин да атым. Табарыкъла, Аллах айтса. Аллах ишигизден къууандырсын. Аллах разы болсун. Сау болугъуз. Бизни миллет атны бек сюйгенди, сюеди, сюйюп да барлыкъды. Не заманда да жашауунда атсыз болмагъанды. Ат бла урунууда да, къууанчда да, урушда да хайырланнганды. Айтыугъа кёре, аты болмагъан къарачайлы къарачайлыгъа саналмагъанды. Ат белден, жигит кёлден деп, атны, адамны да баш шартларын ачыкълагъанды буруннгу къарачайлы. Ат бла жигитликни байламлы болгъанларын ма алай кёргюзгенди. Кертиси да алайды.